Selamat pagi. Een hele goede morgen. Senang ada di sini bersama saudara. Ik ben zo blij om te midden van u allen te zijn. Seperti tadi diberitahu, Pastor Dios ada di Surabaya. Zoals net gezegd werd, dus Pastor Dios is vandaag eigenlijk in Surabaya. Dan saya senang saya ada di En sini. ik ben blij om hier te zijn. Saya berharap Pastor Dios juga senang di sana. Mijn hoop dat Pastor Dios daar ook blij is. Salam dari jemaat yang saya layani di Surabaya. De groeten van mijn gemeente waar ik dien in Surabaya. Ada 2 jemaat, yang satu di Darmo Permai, yang satu di Duku Kupang. Nou, dus 2 gemeenten in de verschillende plaatsen. Dan kiranya Tuhan memberkati kita sekalian pada pagi ini. Dus dat God ons zegent deze morgen. Bagi saudara-saudara yang masih ingat Sound of Praise, Dus voor degenen die nog kan herinneren, mereka Sound of juga Praise, berkirim salam untuk saudara-saudara sekalian. ze geven de groeten aan ons. Dus dat is de kinderen van Pastor Lucas. Ze waren hier bij ons op Praise-avond, 's avonds, met een hele team. Als jullie kunnen nog herinneren, een bijzonder Praise-team. Bila tidak ada halangan, tahun depan mereka akan mengadakan konser live recording lagi. Oké, dus als God wil, dan volgend jaar komen ze terug voor de tour. Dan misschien ook naar Hermon. Amen. Ja. Dat was mijn stuk hoor. Heeft hij niet gezegd. Saya senang dengan perkembangan gereja di tempat ini Ik ben blij om te zien de vooruitgang van de gemeente in deze plaats. karena kita mempunyai hati yang terbuka untuk banyak orang yang baru. Waarom? Wij openen onze hart voor de nieuwe zielen. Dan kita juga terbuka untuk perubahan-perubahan. En we zijn ook open voor nieuwe dingen die God wil doen in ons leven. Seperti yang kita yakin, hidup ini selalu berubah. Dus wij weten, het leven verandert steeds. Ya, saya tahu masih ada orang-orang yang suka dengan gaya tahun 35 atau 45. Ik weet, er zijn mensen die houden nog steeds van manier hoe de mensen leven toen in de jaren 30 of zo, of 40. Maksud saya kalau umurnya masih cukup. Dus wat ik bedoel, dat de leeftijd genoeg is. Tapi untuk kita semua saya yakin kita mengikuti zaman yang ada. Maar voor ons allen, ik denk, het is beter om te volgen de seizoen waar eigenlijk nu is. Kalau saudara dari Belanda pergi ke Indonesia, saya yakin saudara tidak kepingin naik kapal laut. Als wij van Nederland naar Indonesië komen, dan willen wij niet op de boot zitten. Pasti saudara akan naik pesawat terbang, Wij betul gaan bukan? vliegtuig gebruiken, toch? Kecuali saudara-saudara yang kepingin cruise 2 bulan di Dus laut. behalve voor diegene die van cruise houdt, dan kan jullie 2 maanden eigenlijk in de boot zitten. Om naar Indonesië te gaan. Kalau ada pesawat yang 2 susun, ya, double deck, saudara pasti kepingin naik yang double deck, Dus betul als bukan? nieuwe iets komt, bijvoorbeeld vliegtuig met verdieping, dan hebben wij verlangen in ons hart. Ja, dat 1 keer wil ik ook proberen. Itu artinya kita menyukai perubahan. Dus dat is eigenlijk de teken dat wij houden van veranderingen. Kemarin saya lihat ada orang suka pakai mobil Citroen yang tua sekali, yang bungkuk itu. Dus gisteren had ik iemand gezien die rijdt in de oude Citroën, echt hele oude model. Ya memang dia mobil antik, Het is wel een antieke auto, harganya mahal. kost ook heel veel. Tapi kalau saudara disuruh memilih ada mobil Citroen yang baru, pasti saudara suka yang baru. Maar als aan u wordt aangeboden welke kiest u dan, de oude of de splinter? Natuurlijk, dan kiezen wij de nieuwste. Nah, itu artinya kita menyukai perubahan. Dus dat is weer een teken dat wij houden eigenlijk van veranderingen. Jangan sampai ada baju baru, ya. Dus laat het niet toe, er zijn nieuwe kleding. Lalu saudara masih suka pakai yang 30 tahun lalu. Maar dat wij houden van onze kleding van 30 jaar terug, maar past niet meer toch? Saya khawatir kalau itu sakit. Dus ik ben bang dat wij ziek worden. Ya. Oleh sebab itu marilah kita mau terus ikut firman Tuhan. En daarom gaan we ook het woord volgen. Sebab firman Tuhan selalu juga membuat kita maju untuk jadi baru. Want het woord van God steunt ons om vooruit te gaan. Tuhan mengingatkan kita semua God herinnert ons
untuk panggilan dan tugas kita Voor de roeping en de taak die hij ons geeft. yang harus kita lakukan. Die wij moeten doen. Tuhan punya satu ketetapan. God heeft één wet of regels. Dia punya patron Hij heeft patronen yang tidak bisa berubah. die niet veranderd kan zijn. Dan dia punya tujuan yang pasti. Hij heeft bepaalde bestemming. Tapi dia ingin supaya tujuannya tercapai Maar hij wil ook dat wij eigenlijk zijn bestemming reiken. dengan cara apa saja Door yang wat dan ook, berkenan kepada Tuhan. die zijn hart behaagt. Kita membaca dalam Amos pasal 9 Wij gaan Amos lezen, Amos vers 9. Amos 9, ayat yang ke-11. vers 11. Amos 9, vers 11. Amos 9. Ja. Oh, Bapak nggak bahasa Indonesia? Saya Ja. langsung Belanda. Ya, ya. Oké, Amos 9, vers 11. Te dien dagen zal ik de vervallen hut van David weder oprichten. Ik zal haar scheuren dichten en wat daarvan is ingestort overeind zetten. Ik zal haar herbouwen als in de dagen van ouds. Amen. Tuhan ingin membangun kembali pondok Daud God wil de tempel van David herbouwen. yang roboh. Die eigenlijk al lang kapot is. Tuhan tidak ingin pondok Daud ini rusak. God wil niet dat de tempel van David blijft kapot gaan. Tuhan ingin supaya pondok Daud ini tetap terpelihara. Dus God wil zo graag dat de tempel van David bewaart. Sebab itu dia akan membangunnya kembali. En daarom wil hij opnieuw bouwen. Di dalam Amos pasal yang ke-9 In Amos 9 ditulis hal ini. staat deze geschreven. Ini sudah melewati zamannya Daud ratusan tahun. En dit is geschreven eigenlijk honderden jaar na de tijd van koning David. Tapi Tuhan tetap punya tujuan tidak berubah. Maar God bestemming verandert niet. Kisah pasal 15 ayat yang ke-16 Handelingen 5 vers 16. diulangi lagi oleh Rasul. Dus hier wordt weer herhaald door apostel. Bahwa Handeling- Tuhan akan kembali membangun pondok Daud yang telah roboh. Dat God opnieuw de tempel van David zal herbouwen. Reruntuhannya akan kubangun kembali dan akan kuteguhkan. En de puin zal ik oprichten en bevestigen. Tuhan punya rencana dengan kehidupan kita semua. God heeft plannen, God heeft geweldige plannen voor ieder van ons. Hidup ini, firman Tuhan mengatakan ini seperti kemah. Dus het Ja, woord rumah van Roh God Kudus. zegt dat ons lichaam, ons leven als een tempel. Jadi kehidupan kita bisa melewati banyak pengalaman hidup. Dus ons leven, dus dit leven kan door zoveel ervaringen eigenlijk doorheen. Tapi kita tidak perlu khawatir karena Tuhan punya rencana yang pasti harus tercapai. Maar wij hoeven geen zorgen te maken, want één ding is zeker, hij heeft bestemming voor ons. Nah, untuk itulah Tuhan akan membangun kembali kehidupan kita semua. En daarom zal hij ook ons leven opnieuw bouwen. Tuhan adalah Tuhan yang suka mengadakan pemulihan. Onze God is God die houdt van herstel. Dia suka dengan restorasi. Hij houdt van restaureren, dingen restaureren. Dia tidak ingin melihat sesuatu yang rusak lalu dibiarkan. Hij is een persoon, hij is God die op het moment dat hij iets kapot ziet, dat hij daar laat staan. Saya seringkali suka mobil, Ik hou van auto's, tapi kalau saya lihat mobil saya rusak, maar als ik zie dat mijn auto kapot is, saya lalu berpikir, ik denk, saya tunggu biar semua rusak nanti baru saya perbaiki. dus ik denk, laat het eens pas één, ik wacht tot alles kapot is, dan ga ik weer herstellen. Tapi kadang-kadang saya lihat kalau sedikit rusak saya perbaiki juga cepat-cepat. Dus, maar de realiteit is anders. Op het moment dat ik iets kleins zie, kapot is aan mijn auto, ik ging meteen repareren. Saudara tahu Tuhan itu lebih dari kita. U weet dat God meer is dan ons. Tuhan itu melihat ada apa sesuatu yang tidak beres dengan hidup kita. En God ziet alles die niet klopt in ons leven.
Dia ingin segera memulihkan. En dat is zijn verlangen. Hij wil zo snel herstellen. Apapun keadaannya. Maakt helemaal niet uit wat voor situatie is. Kalau orang lain Dus als andere mensen, lihat mobil saya rusak, die persoon ziet dat mijn auto kapot is. dia hanya ngomong dari jauh. Hij spreekt alleen maar, geeft commando en commentaar van ver. Paling dia enggak punya duit. Dus ja, zeker, hij heeft geen geld. Oh, orangnya sembarangan. Daarom, hij kan niet zo goed omgaan met zijn auto. Oh, dia tidak punya orang merawat mobilnya. Oh, hij heeft geen mensen om voor zijn auto te zorgen. Orang lain hanya ngomong saja. Dus andere mensen kunnen alleen maar praten. Tapi yang penting saya punya niat untuk memperbaiki Maar mobil belangrijk saya. is, ik heb zelf mijn verlangen om herstel te brengen aan mijn auto. Demikian juga dengan Tuhan. Zo is het ook met God. Tuhan yang punya kehidupan kita semua. God is de eigenaar van ons leven. Mungkin orang lain cuma bisa lihat dan ngomong. Misschien heel veel mensen kunnen alleen maar commentaar geven naar het leven van ons. Yang lebih susah lagi En hoe meer eigenlijk negatief is. adalah orang gereja. Dus de mensen van de kerk. Orang gereja mestinya saling menolong satu sama Dus lain. eigenlijk, het is voor mensen in de kerk, het behoort dat wij elkaar gaan helpen. Tetapi di gereja seringkali orang lebih suka gosip. Maar vaak, in plaats van dat wij elkaar helpen, wij gaan over elkaar roddelen. Tapi tidak ada di Eindhoven sini. Maar hier niet. Sorry buat yang ketawa. Dus sorry voor degene die lacht. Saudara-saudara sekalian, inilah kehidupan. En dit is het leven. Tapi percayalah bahwa ada Tuhan yang punya hidup kita semua. Maar geloof, er is God als de eigenaar van ons leven. Dia justru ketika melihat kita dalam keadaan perlu ditolong, En juist op het moment dat hij ziet dat wij zijn hulp nodig hebben, dia sudah berpikir untuk kapan menolong hij kita. denkt al, wanneer is de beste tijd? Ik wil zo graag beginnen. Dia pasti akan segera turun tangan untuk menolong En hij kita. wil zo snel mogelijk zijn hand uitstrekken om ons te helpen. Dia pasti bisa menolong kita. Het is zeker dat hij ons kan helpen. Dan dia pasti bisa memulihkan En het kita. is zeker dat hij ons kan Oleh herstellen. sebab itu apapun keadaan kita hari ini, En daarom maakt helemaal niet uit welke situatie u hebt vandaag. kita tidak perlu khawatir. Wij maken geen zorgen. Percayalah ada Tuhan Geloof, er is God. yang menjadi pemilik atas hidupmu. Als de eigenaar van ons leven. Dan dia peduli akan hidup kita En semua. hij draagt zorg over ons. Manusia memang suka jalan menurut maunya. Dus de mensen houden van wandelen zoals wat ze willen. Dan seringkali kita tubruk kanan, tubruk kiri. En vaak botsen wij links en rechts. Rechts en links, ja. Pak Polcok mobilnya bisa nubruk tiang. Oh jee. De auto van Pak Polcok, die kan ook botsen tegen een paal. Pastor Yosi di Jakarta yang masih muda juga bisa nubruk tiang. Ook degene met die auto van Pastor Jose in Jakarta, hij is nog jong, maar hij kan ook botsen tegen de paal. Memang hidup manusia seringkali bisa tubruk kanan, tubruk kiri. En zo is het ook leven. Soms botsen wij tegen vele dingen. Tidak ada hidup yang sempurna. Er is geen volmaakte leven. Di gereja bukan tempatnya orang sempurna. Juist in de kerk, er is hier eigenlijk geen plaats voor volmaakte mensen. Gereja bukan museum, Kerk is geen museum. tapi gereja adalah rumah sakit De kerk is eigenlijk een ziekenhuis. untuk memperbaiki yang rusak-rusak tadi. Om dingen die kapot zijn te herstellen. Dan saya yakin kita semua adalah orang yang perlu Tuhan Yesus. En ik geloof dat ieder van ons vandaag, wij zijn mensen die Heer Jezus nodig hebben. Sebab Tuhan Yesus bilang, aku datang untuk yang sakit. Amen. Want Heer Jezus zegt, ik kom voor de zieken. Kalau enggak sakit, jangan datang sama Tuhan Yesus. Dus als u voelt dat u niet ziek bent of hulp nodig hebt van God, dan kom niet. Karena kamu pasti tidak perlu Tuhan Yesus. Waarom? Want u hebt dan Heer Jezus niet nodig. Farisi, ahli Taurat, imam-imam tidak perlu Tuhan Yesus. De fariseeën en de leiders die wij lezen in de Bijbel, ze hadden Heer Jezus niet nodig. Mereka hanya mau lihat Yesus bikin apa. Ze wilden alleen zien wat Jezus deed.
Kalau ada salah dia ngomong. Dus op het moment dat in hun ogen fout was, dan begon ze te praten. Lalu dia mulai rasan-rasan, gosip. En dan gingen ze roddelen over Jezus met elkaar. Itu orang Farisi, ahli Taurat dan imam-imam. En dat waren eigenlijk de leiders en de fariseeën in die tijd. Dan Tuhan sudah mengatakan, En God heeft gezegd, kamu itu orang yang tidak masuk surga. God zei tegen hun, jullie komen niet eens in de hemel. Perhatikan, ini kata-kata Tuhan. Dit is het Kamu woord tidak van masuk God. surga. Jullie komen niet in het hemelse koninkrijk. Karena kamu tidak perlu Tuhan Yesus. Waarom? Omdat ze voelden dat ze Jezus niet nodig hebben. Karena kamu tidak perlu disembuhkan. Omdat ze voelen dat ze, omdat ze voelen niet ziek. Dat de Heer Jezus hun moest genezen. Tapi yang sakit, yang perlu disembuhkan, Maar juist voor de zieken die herstel nodig hebben. Kitalah yang perlu Tuhan Yesus. En dat zijn wij mensen die echt Heer Jezus nodig hebben. Dan percayalah sorga milik kita semua. Dus geloof dat de hemel eigenlijk onze deel is. Halleluja. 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 Puji Tuhan. Prijs God. Nah, saya ingin mengajak saudara untuk melihat Ik wil samen met u bahwa Tuhan suka pemulihan. laten zien, wij willen zien dat God van herstel houdt. Matius 24 ayat 14. Mattheus 24 vers Matius 14. 24 ayat 14. Mattheus 24 vers 14. Ja. 2000 tahun yang lalu, 2000 jaar terug, Tuhan sudah bernubuat tentang kita, gerejanya. God had geprofeteerd over zijn gemeente, over ons. Yaitu Injil Kerajaan Surga En dat is evangelie over de hemelse koninkrijk. akan diberitakan ke seluruh dunia Zal in de hele wereld verkondigd worden. dan menjadi kesaksian bagi semua En bangsa. dat zal als getuigenis zijn voor alle volken. Baru tiba En kesudahannya. dan komt het einde. Jadi akhir zaman memang sudah mulai sejak Tuhan Yesus datang. Dus zeker, de eindtijd begon al in de tijd van Jezus. Dan di tiap zaman, di tiap masa ada antikris. En in elk seizoen eigenlijk was er al antichrist. Dan sampai saat ini kesudahan itu belum sampai. En tot nu toe eigenlijk het einde is nog niet gekomen. Karena Tuhan ingin janjinya Injil diberitakan sampai seluruh bumi. Waarom? Omdat God wil dat het evangelie is tot de hele wereld verkondigd wordt. Karena Tuhan ingin supaya Injil ini didengar oleh semua bangsa. En God wil dat het evangelie gehoord wordt door iedereen, alle volken. Untuk itulah kita melihat En daarom zien wij, televisi menyiarkan tentang Injil. dus nou kunnen wij ook evangelie volgen op televisie. Di Indonesia ada beberapa channel TV Dus in Indonesië zijn niet één, maar meerdere channels voor evangelie. yang memberitakan tentang Injil setiap hari 24 jam. En dat is elke dag 24 uur. Dan kita merasa berbahagia juga En we zijn zo blij. karena Alpha Omega Church, Dus Alpha Omega gemeente, dat is waar hij eigenlijk een voorganger is. kita mendapat kesempatan 2 hari dalam seminggu ada di televisi. Wauw, ze krijgen eigenlijk kans om 2 kali ya, Pak? Ya, 2 keer per week om hun eigenlijk gemeente uit te zenden via de televisie. dan ini bisa ditangkap di Australia, En dit kunnen ze ontvangen in Australië, di Malaysia, in Maleisië, di Filipina, in Filipijnen, di Hong Kong, in Hongkong dan negara-negara en sekitar. ook andere landen daar. Dan kita terus bekerja untuk itu En wij werken verder, door karena en door. kita tahu Injil harus diberitakan. Omdat wij weten, het evangelie moet tot de hele wereld verkondigd worden. Memuridkan bangsa-bangsa. Wij willen eigenlijk alle volken tot discipel maken. Supaya mereka semua mendengar Injil Tuhan. Zodat zij die evangelie kunnen horen. Supaya ada kabar baik di mana-mana. Zodat goede nieuws verkondigd wordt. Kemarin malam Sabtu Dus gisteravond, zaterdag. ke AOC yang ada di Palangkaraya. Dus AOC is de gemeente in Palangkaraya, Indonesië.
Di Kalimantan Tengah, in midden Kalimantan. kita mengundang satu universitas di sana Dus wij hadden hele universiteit uitgenodigd untuk datang di gereja kita. om te komen in onze gemeente. Kita bikin acara yang sangat orang muda, Dus het is event eigenlijk meer voor de jongeren. ada DJ di sana. Dus ook DJ hadden wij uitgenodigd. Mereka bisa nge-rap seperti di sini. Dus rap zoals wij Dan vanmorgen doen. ada 60 anak muda baru yang tidak pernah bergereja. Dus hij heeft dan bericht gekregen, denk ik. Dus 60 jongeren die nog nooit in de kerk waren. Dan mereka berjanji akan datang lagi bulan depan. Dus ze hebben beloofd dat ze weer zullen komen volgende maand. Dengan membawa kawan-kawan mereka lebih banyak Met lagi. nog meer vrienden van hun. Kita kepingin biasanya mereka pergi ke tempat-tempat hiburan. Dus eigenlijk wat de jongeren doen, dat is ook bekend hier. Ze gaan daar buiten. Ya, kita kepingin gereja boleh jadi bar buat mereka Maar juga. wij willen dat de kerk een bar of ja, iets die eigenlijk de jongeren trekt. Karena di situ mereka masih bisa merasakan suasana gereja. Waar? Dus dat de jongeren eigenlijk ja, iets voelen in de kerk waar ze ook verlangen hebben. Dan saya percaya inilah zamannya Injil diberitakan kepada semua bangsa. En ik geloof, dit is de seizoen waar wij eigenlijk moeten volgen hoe wij moeten doen met de evangelie, zodat evangelie eigenlijk naar de hele wereld gaat. Oleh sebab itu Tuhan sangat peduli dengan siapa saja yang hidupnya dianggap rusak. En daarom God geeft eigenlijk ook voor wie dan ook die voelen, mijn leven is eigenlijk kapot. Yang paling berat adalah Dus de zwaarste is orang yang menyangkal nama Yesus. mensen die de naam van Jezus verloochenen. Tetapi untuk Petrus yang menyangkal Yesus, Maar voor Petrus die eigenlijk de naam van Jezus verloochende, justru dicari oleh Tuhan Yesus. juist Jezus ging Petrus zoeken. Kalau kita tahu ada orang yang menjelek-jelekkan nama kita, Dus als wij weten, er zijn mensen die onze naam eigenlijk negatief dan over dia ons sudah pergi praten. dari kita, En ze zijn weg van deze plaats. kita tidak mau ketemu dia En lagi. dan wij willen hun niet meer zien. Tetapi untuk Tuhan Yesus lain. Maar voor Heer Jezus is anders. Petrus bilang, aku tidak kenal dia. Petrus zei tegen hem, ik ken jou niet. Aku tidak kenal dia. Ik ken hem niet. Aku tidak kenal dia. Ik ken hem niet. Oh, dia mantap mengatakan aku tidak kenal dia. En zo ijverig ging Petrus eigenlijk zeggen, ik ken hem niet. Tetapi Tuhan Yesus cari Petrus. Maar voor Jezus, hij ging juist Petrus zoeken. Mungkin saudara akan berkata, mana mungkin. Misschien zeggen wij, hoe kan dat? Buat apa orang seperti begitu dicari? Ja, wat moet ik met deze mensen? Waarom moet ik hun zoeken? Itu pengkhianat. Dat is mensen die eigenlijk ons verloochenen. Ze willen niks mee te maken met ons. Tetapi sekali Tuhan memilih. Maar één keer dat God ons kiest. Dia tidak pernah salah memilih. Hij heeft nooit fout gemaakt. Dan dia berkata, Hij zegt, satu pun tidak ada yang hilang. één zal niet verloren gaan. Kecuali anak durhaka itu. Behalve, wat is durhaka? Ik weet niet wat het is in Nederland, maar het ging over Judas. De zondaar? Nou, eigenlijk niet. Maar in ieder geval Judas. Raden? Nee. Dat is hem. Judas. Jadi, Oké. saudara-saudara perlu tahu, Dus wij moeten weten. Tuhan sangat peduli dengan setiap orang pilihannya. God heeft oog voor de mensen die hij uitverkoren heeft. Dan saya ingin memastikan saudara semua pagi ini, En ik wil deze morgen echt de zekerheid geven. kita ada di tempat ini We zijn hier in deze plaats. karena Tuhan memilih kita. Waarom? Omdat God ons kiest. Dan kita mesti berterima kasih kepada En wij Tuhan moeten hem danken. kalau dia memilih kita. Dat hij ons kiest. Bukan karena kita baik, Niet omdat wij goed zijn. bukan karena kita istimewa, Niet omdat wij geweldig zijn. tetapi karena dia mau memilih kita. Maar alleen maar
Omdat hij wil. Dat is zijn wil om ons te kiezen. Dan dia tidak mau kehilangan kita En satupun. hij wil niet dat hij eigenlijk ons verliest. Petrus dia dipanggil di Galilea. Hij heeft Petrus geroepen in Galilea. Kawan-kawannya semua dipanggil di daerah Galilea. En ook zijn vrienden. Oleh sebab itu pada waktu Yesus bangkit, Dus op het moment dat Jezus opgestaan. lalu mereka disuruh pergi ke Galilea lebih dulu. Dus Jezus zei, ga maar eerder naar Galilea. Kamu naik ke atas bukit. En dan jullie moeten naar de berg Tuhan gaan. mengingatkan mereka, Dus Jezus wil eigenlijk hun herinneren. ini tempat pertama yang lalu aku panggil kamu. Dit is de eerste plaats waar ik jou roep. Tuhan itu Tuhan yang suka memulihkan kita. Dus God is God die houdt van herstel. Petrus yang dipanggil di Galilea, Petrus werd geroepen in Galilea. dia mengajak kawan-kawannya pergi ke Galilea untuk tangkap ikan lagi. Waarom dus Petrus ging zeggen tegen zijn vrienden, kom laten wij weer vissen vangen. Tetapi Tuhan Yesus bangkit perlu untuk panggil Petrus untuk pergi ke Galilea untuk ingat dia dipanggil Tuhan pertama. Want toen Jezus is opgestaan, hij ging naar Petrus. Hij riep Petrus opnieuw om terug naar de eerste plaats waar Jezus eigenlijk hem riep. Oleh sebab itu kita semua mesti punya pengalaman cinta pertama En dengan daarom ieder Tuhan. van ons moet de eerste liefde ervaren met Jezus. Saya yakin kita semua punya pengalaman Ik cinta pertama geloof dat dengan ieder Tuhan. van ons heeft bepaalde specifieke ervaring met God. Dan marilah kita mau membangkitkan cinta kita dengan En dan Tuhan. laten wij die eerste liefde ook bewaren en ontwikkelen. Saya dengar tadi tempat ini kita mesti pindah. Dus ik heb gehoord, wij gaan verhuizen. Tapi cinta saudara tidak bisa pindah. Maar de liefde kunnen wij niet verhuizen. Die gaat gewoon mee. Die blijft. Dan ini yang mesti dipelihara. En dat moeten wij bewaren. Karena kita punya tugas untuk memanggil bangsa-bangsa. Want wij hebben taak om de natieën te roepen. Memberitakan kabar pengharapan. Om de goede boodschap eigenlijk te verkondigen. Supaya banyak orang mendengar ada harapan. Zodat heel veel mensen zullen horen, er is hoop in dit leven. Di dalam Tuhan Yesus. In Heer Jezus. Tuhan ingin membangun murid-muridnya. God wil zijn discipelen bouwen. Untuk menjadi orang yang tangguh, yang kuat. Om de mensen, om standvastige mensen te maken. Menjadi orang yang militan buat Tuhan. Mensen die echt radicaal zijn voor Jezus. Saudara, jangan kaget. Dus wij moeten niet verbaasd zijn. Kalau Nederland juga akan menjadi tempatnya pengungsi. Dus als Nederland eigenlijk de plaats voor vluchtelingen wordt. Jerman sudah dapat 800.000 orang. Dus Duitsland heeft 800.000 ontvangen. Dan tadi malam saya lihat di En televisi. gisteravond heb ik gezien op televisie. Di Holland juga sudah disiapkan untuk 3.000 orang Dus in masuk. Nederland ze zijn bereid om 3000 te ontvangen. Dan mungkin mau masuk 300.000 orang. Nou, misschien in de komende tijd wordt 300.000. Seringkali orang hanya ngomel. Dus vaak, wij gaan alleen maar mopperen. Wah, pajak kita hanya untuk kasih orang pengungsi. Onze belasting gaat hoger om hun te betalen. Jaminan hari tua kita tambah menurun. Onze pensioen wordt echt lager. Tapi kita mesti tahu. Maar wij moeten weten. Tuhan kirim orang. God stuurt mensen. Untuk diinjili. Zodat ze de evangelie kan horen. Tuhan kirim orang. God stuurt mensen. Supaya mereka mendengar kabar baik. Zodat zij kunnen de goede boodschap eigenlijk ontvangen. Di negerinya dia terusir. Waarom in hun land, ze zijn eigenlijk niet meer welkom. Tetapi di sini mereka diterima. Maar hier, wij verwelkomen hun. Mereka bukan hanya dilindungi. Het is niet alleen de bescherming die Nederland geeft. Tetapi mereka juga diberi pengharapan. Maar Nederland geeft ook hoop aan deze mensen. Saya ingin sekali. Dus ik verlang. Melihat ada gereja-gereja yang lebih banyak dibangun di Eropa. Om de kerken te zien die meer kerken gebouwd wordt in Nederland, in Europa. Sebab tadi saya lewat jalanan kemari. Dus net onderweg naar hier. Tahu-tahu saya lihat ada bangunan masjid yang besar. Dus ik zag grote moskee onderweg. Kalau perlu kita sewa. Dus misschien kunnen wij dat huren. Buat kebaktian. Om de dienst te houden. Puji nama Tuhan. Prijs God. Saudara-saudara sekalian. Geliefde broeder en zuster. Tuhan suka dengan pemulihan. God houdt van herstel. Oleh sebab itu semangat kita. En daarom. Harus terus menyala. Wij moeten een ijverige geest hebben voor God.
Saya senang mendengar orang-orang muda di sini melayani. Dus ik hou van om de jongeren te zien hoe ze eigenlijk God dienen. Mereka semangat, Ze zijn ijverig voor God. mereka berkhotbah, Dus ze spreken ook het woord van God. dan ini mesti diteruskan. En wij moeten vooruit gaan. Dan perlu lebih banyak orang. Dus het is niet alleen, dus moet niet alleen zo blijven, maar moet meer mensen komen. Saya ingat sejak tahun 70, Dus vanaf jaar 70, di usia saya masih 18 tahun, toen was ik nog 18 jaar. saya sudah khotbah di desa-desa. Ik ging al het woord brengen in de dorpen in Indonesië. Di lapangan-lapangan terbuka. Wauw, in de open veld. Dan setiap bulan saya tinggal di sana. En elk maand bleef ik daar. Saya tiap kali menangis En elke keer huilde ik. ketika melihat ribuan orang datang. Toen ik zag duizenden mensen kwamen. Dan beberapa malam di satu tempat seperti pasar malam. Dus een paar avonden zag ik net als hier, pasar malam. Ja, pasar malam. Ya. Dan orang begitu banyak menerima Tuhan. Zoveel mensen hadden Jezus aangenomen. Dan sampai hari ini Tot op vandaag. saya melihat kegerakan seperti itu. Ik zie de bewegingen. Dan hati saya menyala. En mijn hart is zo blij. Kemarin saya pergi di Zoetermeer, Dus gisteren was ik in Zoetermeer, di Stadhart. in de stad Haag. Ya, lalu saya melihat di situ ada suara musik yang begitu keras. Dus ik hoorde een harde muziek, Lalu luid. saya datang ke sana. En ik was daar Saya gegaan. lihat. Ik zag. Lalu ada orang yang datang kepada saya pakai pakaian Belanda. Dus er was een man die was bij mij gekomen in de kostuum, de Nederlandse kostuum. Lalu dia tanya, Dus hij vroeg mij, sampai kapan kamu di sini? dus tot wanneer blijf jij? Apa ada kesempatan nanti akhir November kamu datang? Dus is het mogelijk om eind november ook bij ons te komen? Kami mau bikin orkestra Wij willen een orkest bouwen di satu theater. in één theater. Temanya adalah the truth. De thema is de waarheid. Saya kaget. Dus ik was geschrokken. Kebenaran. Wauw, de waarheid. Masih ada kelompok orang yang seperti ini. Dus wauw, dus het is God. Er bestaat nog mensen die over de waarheid spreken. Iya, tidak tahu mereka dari latar belakang apa. Ik weet het niet van welke achtergrond ze komen. Tapi paling tidak masih ada orang-orang yang memikirkan tentang memberitakan kebenaran. Maar in ieder geval heb ik mensen ontmoet die over de waarheid nog kunnen denken en spreken. Saya kirim foto dan berita ke anak-anak saya. Dus ik heb foto en bericht gestuurd naar mijn kinderen in Indonesië. Lalu anak saya mengatakan, let's do it, Dad. Wow, en dan mijn kinderen zeggen, gewoon doen, papa. Kita bikin di lapangan terbuka. Wij gaan gewoon doen in open veld. Supaya Injil diperdengarkan Zodat semua de orang. evangelie wordt verkondigd. Saudara-saudara yang dikasihi Tuhan, Lieve broeder en zuster. marilah kita semua mau kembali pada kasih yang mula-mula. Laten wij met z'n allen echt teruggaan naar de eerste liefde. Kita semua menunggu hari kedatangan Tuhan, betul Ieder van bukan? ons verwacht wanneer Jezus komt. Semua menunggu Yesus datang. Iedereen verwacht over zijn komst. Semua menunggu Yesus datang. Iedereen. Dunia makin lama makin susah. Waarom? De wereld gaat steeds slechter. Mobil mewah makin banyak. Mooie auto's worden meer. Rumah mewah makin banyak. Ook mooie huizen worden meer. Tetapi dunia makin susah. Maar de wereld gaat steeds slechter. Yesus akan segera datang. Jezus komt spoedig. Oleh sebab itu marilah kita mau dengar pesan Tuhan. En daarom laten wij het woord, de boodschap van God horen. Jangan ada orang yang tinggal diam. Dus laten wij niet stil blijven. Laat niemand dat doen. Tapi marilah kita semua mau ingat pesan Tuhan. Maar laten wij ook denken wat God zegt. Dia berkata semua bangsa mesti dengar Injil. Hij zegt alle volken moet evangelie horen. Setelah Tuhan panggil murid-murid. Nadat de Heer Jezus zijn discipelen riep. Lalu yang terakhir kalinya. Dus als laatste. Di Matius 28. In Mattheus 28. Matius 28. Mattheus 28. Ayat yang ke-17 dan 18. Vers 17 en 18. Mereka sujud menyembah Tuhan Yesus. Ze gingen buigen en
En toen ze hem zagen, bewezen ze hem eer. Al twijfelden enkelen nog. Jezus kwam op hen toe en zei, mij is alle macht gegeven in de hemel en op aarde. Ini yang mesti kita tangkap. En dit moeten wij pakken. Kepadaku telah diberikan segala kuasa di surga dan di bumi. Jezus zei, mij is alle macht gegeven in de hemel en op aarde. Pertama dia menyuruh murid-murid pergi. Eerst stuurde hij zijn discipelen om te gaan. Dia beri kuasa. Hij gaf Lalu macht. Mereka pulang kembali. En ze kwamen terug. Dan mereka bersaksi. En ze gingen getuigen. Setan takluk kepada mereka. En de Satan is verslagen. Karena mereka pergi dengan kuasa Tuhan. Waarom? Omdat de discipelen gingen niet zomaar. Ze gingen met de macht van Jezus. Sebelum Tuhan Yesus naik ke surga. Voordat Jezus ten hemel ging. Matius 28 In dia Matius berkata. 28 hij zegt. Kepadaku telah diberi semua kuasa di bumi dan di surga. Mij is alle macht gegeven in de hemel en op aarde. Dan dia berpesan, tunggu Roh Kudus. En hij zei, wacht op Heilige Geest. Dan kamu menerima kuasa Roh Kudus. En dan je zal eigenlijk de kracht van de Heilige Geest ontvangen. Kamu menjadi saksi bagiku. En jullie zullen de getuigen van mij zijn. Oleh sebab itu marilah kita semua mau menghargai Roh Kudus. En daarom laten wij ook de Heilige Geest eren. Roh Kudus yang sudah dikirim untuk gerejanya. Heilige Geest die uitgezonden is voor zijn gemeente. Kita tidak menunggu Roh Kudus lagi. Wij wachten niet meer op de komst van Heilige Geest. Tapi kita mesti percaya Roh Kudus sudah menjadi bagian kita. Maar wij moeten geloven dat Heilige Geest al in ons is. Hanya satu yang mesti kita lakukan sekarang. Alleen één die wij nog moeten doen. Ayat 19 dan 20. Vers 19 en 20. Ayat 19 dan 20. Vers 19. Dia berkata, pergilah. Ga dus op weg. Jadikanlah. En maak alle volken. Baptislah. Doop hen. Ajarlah. Leer hen. Aku menyertai kamu sampai akhir zaman. Ik zal met jullie zijn tot het einde. Oleh sebab itu marilah kita mau mendengar pesan Tuhan ini. En daarom laten wij het woord van God horen. Saya mau tutup dengan satu cerita Alkitab. Ik wil afsluiten met een verhaal Yakob. over Jacob. Saudara tahu tentang Yakob. Dus u weet wie Jacob is. Orang yang menerima hak kesulungan. Dus eigenlijk een persoon die de eerstelingenrecht Dia ontvangt. tipu bapaknya. Maar hij bedroog zijn vader. Dia bilang aku ini Esau. En hij zei, ik ben Esau. Lalu Ishak memberkati Yakub di Dus Beersheba. wij weten, Isaac gaf zijn zegen aan Jacob. Dari Beersheba dia pergi ke Haran. Van Beersheba, hij ging naar Haran. Dari situ lalu dia pulang dengan keberhasilan yang luar Daarna biasa. kwam hij terug met zijn succes. Kemudian dia pulang, dia senang. Hij was blij. Orang yang berhasil, dia merasa punya hak besar. Als een persoon die succesvol was en dan hij voelde dat hij macht had. Tapi di saat dia merasa sukses besar, Maar juist op het moment dat hij voelde dat hij succesvol was, tiba-tiba datang masalah keluarga. plotseling kwam een familiesituatie. Yusuf tahu-tahu hilang. Jozef was in één keer verdwenen. Dinyatakan seperti sudah mati. Dus eigenlijk net alsof dat hij, het wordt gezegd dat hij dood is. Kemudian karena kelaparan yang besar, Door de nood, eigenlijk de hongersnood in het land. lalu ini Bapak Yakub mesti pergi ke Mesir. Jacob moest naar Egypte gaan. Tetapi kali ini dia mesti mampir di Beersheba. Maar deze keer moest hij even langskomen bij Beersheba. Dia kembali lagi ke Beersheba. Hij kwam terug naar Beersheba. Tempat yang pertama dia didoain, diberkati. De eerste plaats toen hij eigenlijk de zegen ontving. Dia sudah melewati masa itu begitu lama. Hij was niet meer daar voor lange tijd. Waktu Yusuf mati, Toen Jozef eigenlijk dood was verklaard. dinyatakan mati. Ya. Lalu Bapak Yakub Alkitab mencatat, aku akan berkabung sampai mati. Dus papa Jacob zei, ik zal in de rouw gaan tot de dood.
Ini tentu bukan duka cita yang diharapkan oleh Tuhan. Dus dit is de rouw die God eigenlijk niet wil. Karena hatinya Yakub begitu besar terhadap Yusuf. Want het hart van Jacob voor Jozef was zo groot. Bukan lagi sama Tuhan. Dus het is niet meer voor God. Sehingga 20 tahun Dus eigenlijk voor 20 jaar lang. tidak ada korban mesbah. Er was niet meer offer op de Tidak lagi altaar. ada doa. Er was geen gebed meer. Tidak ada perpuluhan. Er was geen tiende meer. Tidak ada persembahan-persembahan. Er was geen offers meer. Yakob hanya susah. Jacob was alleen maar in de rouw en in de rouw. Dia ketemu orang, dia cerita Yusuf hilang. Elke keer als Jacob iemand ontmoette, dan hij vertelde alleen maar over Jozef. Dan dia cerita terus tentang Yusuf. En hij vertelde dat door en door over zijn zoon Jozef. Sampai kemudian tuntun Tuhan kembali ke Tot Beersheba. uiteindelijk God leidde hem naar Beersheba. Beersheba luar biasa. Beersheba is een buitengewoon Membuat plaats. Yakub ingat janji-janji Tuhan. Dus deze plaats brengt Jacob terug naar de belofte van God voor hem. Di situ dia hatinya dipulihkan. En daar werd het hart van Jacob hersteld. Lalu dia jalan menuju ke Mesir. En hij ging naar Egypte. Dan dia ketemu dengan Yusuf yang masih hidup. En hij ontmoet Jozef, uiteindelijk die nog leeft Oh, blijkbaar. dia sudah tidak kenal Yusuf lagi. Hij herkende Jozef niet. Karena Yusuf sudah modelnya kayak model orang Mesir. Jozef was veranderd in zijn manier van kleding en alles. Rambutnya diikat-ikat kayak orang Mesir. Jozef was net als mensen van Egypte. Dia sudah tidak kenal Yusuf. Dus hij herkende Jozef niet. Tapi karena dia lewat Beersheba, Maar doordat hij Beersheba eigenlijk langskwam bij Beersheba. oleh sebab itu dia ketemu Yusuf. En daarom ontmoette hij Jozef. Dan inilah yang Tuhan inginkan kita semua. En dit is wat God wil van ieder van ons vandaag. Mungkin ada dalam hidup kita, Misschien in ons leven. ada yang bikin susah kita. Er zijn veel dingen die maken ons eigenlijk Atau mungkin moeilijk. bikin senang kita. Of juist prettig. Tapi sampai bikin kita lupa dengan cinta kita kepada Maar Tuhan. deze dingen maken dat wij God vergeten. Ingatlah pagi ini, Denk opnieuw vandaag, deze morgen. Tuhan Yesus ada di sini. Heer Jezus is hier in te midden van ons. Tuhan panggil kita semua. Jezus roept ons. Ayo kembali ke Beersheba. Kom, laten wij teruggaan naar Beersheba. Itu tempat pertama kamu diberkati. En dat is de eerste plaats waar ik jou zegen. Ayo kembali ke Galilea. Kom terug naar Galilea. Itu tempat pertama kamu aku panggil. Dat is de plaats waar ik jou voor de eerste keer roep. Dari situ kamu menjadi muridku. En vandaar eigenlijk word jij mijn discipel. Dari situ kamu dapat kuasa. Van daaruit, van de eerste plaats krijg je eigenlijk kracht en macht. Dari situ kamu menjadi saksi bagiku. En van daaruit ga jij verder om getuigen van mij te zijn. Dari situ kamu melihat kemenangan demi Van kemenangan. daaruit zal je alleen maar overwinningen zien. Iblis dikalahkan. De duivel, de vijand zal verslagen Penyakit worden. disembuhkan. De ziekte wordt genezen. Dan Tuhan ingin panggil kita lagi. En God roept ons terug. Ayo kembali ke cinta Laten mula-mula. wij teruggaan naar de eerste liefde. Dan saya percaya En ik geloof, Tuhan ada di sini pagi ini. God is hier in ons midden vandaag. Dia peduli atas kita semua. Hij heeft oog voor ieder van ons vandaag. Dia tahu hati kita. Hij kent onze hart. Apa yang paling kita perlukan. Wat wij meest nodig hebben in dit leven. Ketika kita berkata kepada Tuhan, Op het moment dat wij tegen hem zeggen, Tuhan aku perlu Engkau. Heer, ik heb u nodig. Dia pasti menjawab kita. Hij zal zeker antwoord geven. Saya mengajak kita menundukkan kepala. Laten wij onze hoofd buigen. Katakan sesuatu kepada Tuhan. Zeg iets tegen God. Karena dia sudah berbicara untuk kita. Omdat hij heeft gesproken tot ons. Masihkah kita bisa mendengar? Kunnen wij zijn stem nog horen? Dia berkata Injil harus diberitakan kepada segala bangsa. Hij zegt, de evangelie moet verkondigd worden tot alle volken.
Dan pesannya dia berkata, pergilah, En hij zei, ga heen, beritakanlah, verkondig het evangelie, baptislah, doop hen, ajarlah. leer hen. Kalau kita sudah lama tidak menginjil, Als wij heel lang niet meer eigenlijk evangeliseren. kalau kita sudah lama tidak bersaksi, Als wij te lang niet meer gaan getuigen. Tuhan panggil kita God roept ons terug. pagi ini. God roept ons terug deze morgen. Ayo nginjil lagi. Kom, laten wij weer opnieuw evangeliseren. Ayo bersaksi lagi. Kom, laten wij opnieuw getuigen. Saya yakin Tuhan menyiapkan gereja ini Ik geloof dat God deze gemeente klaarmaakt untuk memenangkan banyak jiwa. om heel veel zielen te bereiken. Kalau pagi ini saudara mau berkata kepada Tuhan, Als deze morgen u wilt tot hem zeggen, sebelum akhir tahun, Heer, voordat het jaar eindt, aku mau bawa Einde. 1 jiwa buat wil Tuhan. ik 1 ziel naar u brengen. Dia Tuhan yang suka memulihkan hati kita. En hij is God die houdt van onze hart herstellen. Dia juga akan memberi kuasa kepada Hij kita. zal ook de macht geven en de kracht. Dan saudara akan menjadi begitu senang sekali En je zal bepaalde blijdschap ontvangen ketika ada 1 orang diselamatkan. op het moment 1 ziel gered wordt. Dan memang saya tahu En ik weet, tempat jemaat ini membutuhkan tempat lebih besar. dus deze gemeente heeft nog grotere plaats nodig. Karena Tuhan menyiapkan saudara menjadi penjala-penjala jiwa. Waarom? Omdat God wil ons klaarmaken om de visser van mensen te maken. Haleluya. Halleluja. Haleluya. Haleluya.